Bangalore ah ka zin a, Bangalore panin ah 2020 kum ciangin ah khang a kha, June kha in ah kithei in ah kiho in ah a late hoih ka sak khat om in ah ka friend a le hong hopih in ah sakhi tui nekna pan mataw, ka tangthu pen sakhi tui nekna pan hong pan ding hing. Tua ahih manin ah a sau zongin ah hoihtak na ngaihsak un la, share comment na piaksak un cih, a view na piaksak un cih hong thum nuam ing. Pu JK Lianpi tawh pen ka kitheih uh pen 2020 kum a kithei ka hi vua. Kei India Bangalore a om in ah, tua panin ah a la hoihsa ka hih manin ah ka friend ciangin ah hong hopih hi. Tua hong hopih ciangin ah kihopih in ah, kiho toto in ah, 2022 kum ciangin ah Malaysia hong pai in ci in ah Malaysia hong sam hi. Malaysia hong sam in ah tua khit ciangin ah kei zong aw ai ve maw ci India panin ah Bangalore panin ah ciah in ah ka ciah ciangin ah ka ute ka sanggamte in ah tua pathawi a zi a ta vak zo lo, sum le pai zong khak lo a, nang a zi a ta talukim hing hi ta a, nang tua tenpih ngam ding na hiam ci sanggamte hong phal kuamah om lo in ah, ahi hang ken ngai lo khin ta ka hih manin ah kum nih kingai khin, kum thumna ah ngai lo khin ta ka hih manin ah Malaysia pai ding in ah ka sanggamte theih loh kalin ka guk pai a, guk pai in ah sanggamte zong khat zong gen lo in ah Zangkong ka tun ciangin ah ka sanggamte kiangah Mali pai ding thu ka gen hi. Tua khit ciangin ah Mali ka tun ciangin ah ka lawmpan pen Bangalore ka om lai ka kingaih lai vua, zu ne keng hong ci, zatep keng hong ci, khaini muam keng hong ci maw. Tua dan a hong gen in ah khaini zong muam keng, zu zong teh ne keng, bangmah ka khoih lo hing. Kei la phuak thei hing, la sa thei hing, kei mipil hing, misiam hing, tua dan in ah om lo ding hing cih ciang a kei zong aw tua bang ahih takin ah ci in ah kei sangin ah kum 11 a uzaw, a zi, ka zi in pasal hong neihsan mah de, ka zi in pasal hong neihsan in ah hong cih ciangin ah a tangthu teng gen ciangin ah kei zong aw tua bang ahih leh ci in ah pai in ah ka pai ciangin ah Malaysia tung ci ni maw, a tom kim a. Malaysia tung in ah Malaysia ka tun ciangin ah ka tun ni zu ne pah, zatep pah, khaini muam pah, kun pawng hai pah ahih ciang a kei pen zatep za thei lo maw. Khaini bel them bel, a muam zong za thei sam. Ahi hang zu za thei lo maw. Za thei lo ka hih manin ah tua tawh a zing ciangin ah nang zu ne keng, zatep keng ci napi in bang hangin zu ne a zatep na hiam cih tawh, ka tun ni a zing ciangin ah ama i cih takin ah kinialna om to hi. Tua khit ciangin ah, tua khit ciangin ah tua ci pai toto, pai toto in ah kei zong kha khat zong cing lo a, mate kha khat zong cing lo a, Mali na sem pah in ah ka tun zawh kal thum khit ciangin ah, U Khai Bawk i vang tawh ama i sai ah pattha mang kuan sak in ah tua teng ah kuan toto in ah tua khit ciangin ah amau i inn mai tai diang kideih suak in tua sem to suak hing. Tua ka sep to suak ciangin ah ka lawmpa pen che thu in ah, game mek in ah ngasa kaih a cihte phone pan mek in ah che thu in ah zu dawn den in ah nisim in ah zu dawn den in ah za le tuibuk khaini tawh kidiah den in ah kei zong thu ngen ngen, thu ngen ngen in ah Pasian kiangah thu ngen ngen, thu ngen ngen in himah ta se le Pasian in ah bangci dan a hiam, hong koi cih ding a hiam cih pen ken lametna bangmah nei keng. Ahi hang ka pasal pen hoih ding hi, hong piangthak ding hi, khatvei ni ciang kikhel ding hi cih tawh lametna pi tawh tua ci koih toto in ah cheng thu in ah ni khat in a tawm pen a ngasa kaihna le a che thuna in ah 200, 100 cih bang bei den in ah a khasum le a khasum hong kipha zo lo in ah kei khasum teng tawh hong hih to saksak in ah tua khit ciang ka paina pen ama i hong lakna maw, ama pen a la, kei hong la hi in ah kei pen hong lak maw, ama hong lak, a zi ding a hong lak hi in ah, a zi ding a hong lak hi in ah tua khit ciang a hong lak ciang in ah sum pen ama sum pek khat zong om vet lo maw. Sawbua Didi Kim nupa sa Ngente a Thakhual 7 sum pen 5500 a na lei tawi maw. Tua tawh ong lak hi. Tua ciangin ah tua ka tun ciangin ah aman ong lohpih nuam ngiat lo in ah nang le nang kiloh in ken sum khol ding hi ing ci in ah kei le kei ong kilohsak ciatciat in ah kha nga, kha guk ka cin ciangin ah ka leiba teng ka loh khin a, nasep kha nga kha guk ka sep khit ciangin ah ka leiba teng ka loh khit ciangin ah amah pen ka nasepna vuah, boss te complain hong ngah in ah, boss te complain hong ngah ciangin ah hong khawl, nasep hong khawl in ah, tua nasep hong khawl ciangin ah a khualak vak dinga pai pen vak mual suak in ah hong ciah nawn lo in ah, ka sum teng uh tawh, ka bang teng uh tawh taimang in ah hong ciah nawn lo in ah tua dan cianga om hi. Hi in ah tua ciangin ah, hih keyboard cih khawng, guitar cih khawng zong ka neihna uh pen, bangci dinga ama sum beka kilei zong hi kei, kei sum beka zong kilei hi kei, ka nih vua leikhawm, ahi hang ka leikhop uh hang amah pen a khasum le a khasum zong a kipha zo lo. Bangalore ka om lai in ah ka sanggamte i theihpih vet loh, u le nau i theihpih vet lo in ah ka pasal ngai lo mahmah, it lo mahmah ka hih manin ah Kawl ah inn mun khat ka lei a, ama sum tawh kei sum tawh kigawm khawm a Kawl ah inn mun khat ka lei a, tua ka inn mun lei pen ka theih loh kal in ah na zuak sim in ah hih lam ah Malaysia a sum teng kikhaksak in ah, a sum a kikhaksak ciangin ah a sum pek khat zong hong musak lo in ah, tua panin ah, kei zong tua sum teng a mawk mai sangin ah studio na lei in, studio reih mahmah na hih manin ah studio na lei in ci-in ah studio lei dingin hanthawn in ah studio leisak ing. Tua khit ciangah ka sanggamte nupa la dih ing ci-in ah studio ka zuak ding ci-in ah studio na zuak in ah, tua khit ciangin ah studio na zuak in ah sanggamte, U Mang Boihte nupa na la in ah, tuate na i hong pai nading uh sum amau na sem hong senpi to na sum hong loh tau hiam ci leng hong loh mah hi. Ahi hang hong loh hang huah lawmte kemsak ing hong ci den maw. Hong kemsak ing hong ci den, kei tung limlim a khat zong pia lo. U Mangte nupa pen Sen kum thak nung kum maw, 2024 kum Sen kum thak 25 kum a hong ciah un ah, tua hong ciah vua nupa vua 2000 hong piak, tua lian bekbek ken lem lo hing. Tua pek, tua lo buang pen sum a neih pen kei khut sung limlim ah sumte pek khat zong ngap lo in ah, ken sum, kei sum thalawh in ah tua dan a ka om sunsunte pen i kei i a lam ken amah pen sum khawng piapia ding, zek saksak ding cih bekbek ut in ah tua hi in ah kei pen, na sem maw, na sem zaw, amah sangah na sem zaw, amah pen na a sep loh kum nih sitset hi in ah, bang hong ci hiam cih leh nang tawh ka kikhual tha dah limlim hi, ka kikhual tha dah limlim hi, nang tawh kikhual ngeingei lo dih hing hong ci in ah, ka inn vua hong om numei khat peuhpeuh a om ciangin ah tang neihpih in, nang tawh nupa nuapna zang khawm ni, tang neihpih in, ka zi in tang neihpih lo hi ci-in ah, tua dan in ah numeite a tute ahi zongin ah a na sah ciangin ah kei zong, tua teng tawh ka nupa kal uh kinialna zeuhzeuh hong om to zel hi. Tua hi in ah gen lo ding ka ci hi napi in, hih thu pen gen vet lo ding ka ci hi napi in, aman lai tampi tak na post ahih manin ah Pu JK Lianpi kici in ci-in ah, tua tengah na zong leu cin Facebook pen li maw, nga maw, guk maw khat nei in cin, tua a Facebook bel zi khat tungah Facebook khat, zi khat tungah Facebook khat hi pahpah ziau ei ama maw. Tua dan ahih ciangin ah kei pen zi nihna hong ci in ah, ken bel a zi nihna ding mah kisa in ah, a zi nihna na hi lo in ah, a zi thumna ka na hi hi. A zi masa pen U Cin hi in ah, a zi nihna pen a Man no maw, Huaisen no maw. A zi nihna tegel tawh ta nei in ah, kei tawh ta nei lo in ah, tua a zi lina tawh, tua a zi lina pen leuleu ciangin ah, online minthang nu, suman sik nu, a su a nawi mi tawh a kilak nu, Malaysia pasal thum vei li vei a nei nu, a pasal Tuithang a om in ah, amah pen a khua Tuithang te hi in ah, a pasal Tuithang a om in ah, a pasal in hong ciah in ci le zong ciah nuam lo in ah, suthak a a leng kawikawi numei khat ahi hi. Tua khit ciangin ah hih ka phone uh pen, phone SIM card pen maw, li bem a cih pen, a nunung a li bem a cih tua post pen ciang a maw, amah pen phone, ko phone hoih lo in ah, a phone hoih lo cia phone thak khat lei maw, phone thak ka lei uh ciang a, kei ka phone hoih lo, ama phone lui pen inn ah nusia in ah, a sim tawh in a nusia in a, kei sim le ama i phone thak pen a taikhiatpih hi in a, ka sum neih sunsun teng tawh a taikhiatpih hi in a. Tua panin a kei zong i a phone a sim deih lua, ka zuen seuhna ahih cianga sim deih lua in a, tua sim la dinga pai in a va la thei, ama om loh kala la thei. A tua le ka inn ah ang buluh phei in a, ka inn ah ang buluh in a, ang buluh cianga ka gawl khawng ang mek in a, ang hih gawp in ang cil gawp ci ni maw. Tua dan ciang donga ang bawl ciangin a, ka phone uh ka kisuh uh cianga, ka phone uh ka kisuh cianga sim ang kia in a, tua a sim pen ken tun ka khut sungah tawi hing, ahi hang kei sim pen aman zang veve hi maw. Laih man lo, aman buluh phei ahih manin a ka inn ang buluh in a, tua khit ciangin a, tua dan tenga om to in a, a sim pen tua dan hi. Tua ciang mi nupa kalah tam buai kei leu cin, mi innkuan sungah tam buai kei leu cin cih zong bel hi veve maw. Bangci dia, thallam cilsiat ei tungah ang tu a cih mah bangin a, thallam cilsiat pen ama tungah a tu hi. Bang hang hiam cih leh hing suanla phuak in a, mate, hing suanla ang phuak in a, a numei la hing suan, a pasal la hing suan, sianzing vaihawm hi kente maw ci mate. Tua bang ngaihsun ngeungeu leh a zi in pasal a neihsan in na sa mahmah in a phuah ahi hi. Tua ahih manin a, tun amah kei ang sung panin a zi nei ahi a, kikhenna om vetvet lo a zi nei ahih manin a, thallam cilsiat amah tung a tu ahi hi. Nupa i cih pen i lei i ha zong kipet hi ven, unau sanggam khat, nu ta pa ta khat zong i kitot hut, i kisel hut om hi ven, kitawng kisel mah lo dia. Mataw, kitawng kisel mah lo dia. Hehsial in a taikhia in mate, zi nei ning ci den kei leng bang lawh ding. Ong phinna pen bang hiam cih leh, paikhia ning, zi nei ning, nang tawh kikhual nuam keng ci. Tua mah banga kikhual nop loh mah banga kei kiang limlim ah na sem nuam lo in a, na sem peih vetvet lo in a, na limlim sem nuam lo hi ziau mai. Nang tawh ka kikhual thadah, nang tawh kikhual kei ning, paikhiasan ning, zi nei ning ci den. Tua dan vive ang phin den in a, ken pen bangci ka hiam cih leh ka pasal pen ka ngaih mahmah ka zot hi in a, ka sanggamte ang phal vetvet loh, kuamah ang phal loh, sanggam numei pasal kuamah ang phal om vet lo in a, Malaysia ka ta teng nusia in a, ka sanggam teng nusia in a, Malaysia Pu ZK Lianpi zi dinga a pai ka hi hi. Ka tun ciangin a, khoi hong vak cih thadah in a, kei sum kei pai teng, Kawla ka inn mun lei teng zuak sim in a, ka theih loh kal in a, hih lamah kikhaksak in a, hih lai-ah sum nei pek khat, pek khat, pek nih nei, a nei ding a lam dingin tawm khat kithawi to leng, hih dan in a hong taikhiatsan in a, hong paikhiatsan in a, ken bel gensia nuam lo, ngai mahmah ka hih manin a gensia nuam lo hing. Maw, mi theih ding zong kei ut vet lo hing. Ahi hangin a, aman hong nak post lua, hong nak minthansak lua ahih ciangin a, tua manin a kei zong hih ciangah lai hong kikha hing. Tua hi in a, ken bel ka ngaih mahmah a ka zot maw, ka it mahmah a ka zot. Tuni tanpha na mawhna hong maisak ding hing. Zi na neih hangin hong ciah in na mawhna hong maisak ding hing ci-a ka sap ngeungeu hi maw. Ka inn pan a paikhiat ni zan in a, a zi tawh kiho in a, ka zi tawh kitawng ing, kiteng ni. Nang tawh nungkum in zong ei a omkhawm khin hi hang. Nungkum in zong a mel kimu khin hi hang. Nang tawh nuamsa in zosai phuan in mi theih loh kal in hau mahmah ni. Hong ngai mahmah ka hi maw cih thu ka zak ciangin na sa ngaungau hing. Ka inn pan a paikhiat ni a hopih hi tua pen. A zing ciang a thai ciang a kiteng uh hi pah hi. Ka inn pan a paikhiat ni, ni thum ni, ni li ni khit ciangin a, a zi tawh a kiteng ahi hi. Tua ahih manin a, tua ahih manin a, ken lai khawng tenten se dah hen lan, thu hi lo lo khawng post se dah le ken gensia nuam ngiat lo hing. Gensia nuam lo hing. Min ama dinmun thei mahmah hi. Kei zong ta neisa hing. Mi kamsia khinsa khat mah hing. Ahi zongin kei ka pasalte tungah phauh pian ngei lo hing. Itna man, itna dik nei ka hih manin ah ama cih bangbangin a gamta khat ka hi a, cih dan a nungta mi khat ka hi hi. Tua danin ah gen nuam kei leng zong gen loh theih loh dinmun a hong om manin ah hong gen ka hi hi. Inah amah pen kei kiangah bang hong ci hiam cih leh kei mipil hing, mi siam hing, kei la siam hing, sudawi hing, mi hai nu aw, mi bang lo nu aw, mi sok nu aw cih danin ah hong ko sia den inah, ka neu ka hai tawh hong ko den inah, hai kei leng amah zi hi a, het lo ding hi bang cih khong ka ngaihsut teh, amah hong ko dandan inah kei ka om a. A u a nau mai-ah hong minsiasak inah, hong mindaisak inah, a u a nau mai-ah hong minsiasak inah, hong mindaisak inah, tua dan ciangah a u a naute zong amah a thusim lua zong hi tuan kei aw, phamawh kei. Ahi hang ka lang ama i lai post pen, ama i thu post pen ka lang hong pangte lo buangin um ngeingei lo ding hi cih pen za a za a ka tel hi. Ama dinmun a thei lo kuamah kiom kei a, a zipi angsung panin zong zawlta neipa ahi a, a zipi angsung panin zong zawlta nei inah, kum khat sung hing mang inah a zi a taten a lak kik ahi a, tua tawh ta nei inah a min pen Huai Sen ahi hi. A zi min pen Man No hi a, tua khit ciangin ah hun saupi a pai khit ciang a zi zong a lungtang na lua inah pasal neihsan cih thu tun za phingphing hing maw. Tua dan ciang dong hi inah, in kiteng kik nawn lo ding ka hih man vua, tua ciangah hong post hing. Tu ciangah ka hu ngai ka pasal hong ciah kik kha leh mate, hong ciah kik kha leh ka pasal ngai mahmah ka hih ciang a mawhna maisak i ngei cih tawh tu ciang ka hu ngai hi inah, lai tampipi a post a, thu tampipi a gen ciangin ah gen loh theih loh a hong gen ka hi hi. Gen khelh a om leh hong na maisak un la. Ahi hangin ah mihing pen zuau in a khap tawn, thallam cilsiat ei tungah hong tu, a la phuah ah a kamsia le a kampha om a, a cih mah bangin ah mi kamsia le mi kampha kiom hi. Tua khit ciangin ah i sianzing vaihawm hi lo ding hi mate. Hingsuan, a numei la hingsuan, a pasal la hingsuan, sianzing vaihawm hi lo ding hi. Tua a zi tawh hong kitul hen. A kibang le a kibang a kiteng kha uh ahi hi. Ka pasal zong la siam khat, sudaw khat ahih manin ah, sudaw lulu minthang khat, ei Zomi a dia minthang pian khat, minthang zong thang kei, mite danin a thang zong hi tuan kei maw. Cih dan hi inah, tua zah ciang dong hi inah, hong bawlna pen leitung bupin za un, leitung bupin thei un. Leitung a man bang ci hiam cih leh ka kiang pan a paikhiat ding inah, a sia la minthang ning, a pha la minthang ning, minthanna khempeuh kei tungah, ka lu tungah khu ning. Nang tawh ka kikhual thadah, hong deih nawn keng, hong hua lua ing, hong mudah lua ing, kilkul kilkal teh hong ci inah, ka neu tawh, ka hoih loh nasan tawh hong ko dikdek inah, hih zah ciangah hong ko ciang inah, kei zong paupih se lo inah, ka sum neih sunsun teng uh tawh taikhia inah, antang tuibuk nasan ka lei nading om lo inah, ka khasum san cil uh ahih ciang, khasum san khit ahih ciang, khasum san zawh kal khat khit ciangah taikhia hi inah. Tua pen ka khasum uh 2700 hi inah, innsap manah 750 pia inah, tua lo teng tawh amah a taikhia hi. Aman bel sum 1000 hi ci inah, ken bel 1000 maw, 1000 lo maw cih bel thei keng maw. Ahi hang inah a om zah a man thei ding hi, Pasian le a man thei ding hi. Inah antang zong lei man lo, meh zong lei man lo a, amah tua dana sum le pai teng tawh a taikhia hi inah, neih le lam vante nang na tangin, i sum teng ken tang ding hing, zi nei ding hing, hong ngaihsun nawn ken hong ci ngeu mah inah. Tua mah bangin amah ngimna neisa, tupna neisa paikhia hi mah bang inah, ni thum khit ciang inah zi nei pah maw, zi nei pah hi. Tua hi inah, hih lai-ah keyboard bel nungkum sawn LG kiangah ka pai unah, la khum dingin ka pai unah, tua inah LG in ama a lui sanga a ka lei uh hi maw. Second hand hi. Tua khit ciang inah ka electric guitar leuleu ciang inah hiah ka sanggamnu, ka tanunu Ngaih Vung sum leitawi a maw. 400 a ka lei uh hi na, tua a sum zong tun a nung lohloh pan hing maw, a nung lohloh hing. Tua khit ciangin ah ahi hawl uh guitar leuleu ciangin ah, Dimboih ka inn ah ang om in ah, la uh ka hih ciangin ah amah a ding ci in ah, ka naute sum ka kepsak, ka naute sum ka kepsak tua tawh ka lei hi in ah ka nung loh mah ahi hi. Ama leisa khat zong om lo hi maw. Tua khit ciangin ah aman sum pen aman tuam kep hi na, ama sum pen aman tuam kep, kei sum teng ko zangzang, nek le dawn a zangzang, tua hi lel kei thatlawhte, kei ka pasal ngai mahmah ka hih ciangin ka thatlawh bangbang ken ama khut sungah ap, ken sum kem lo maw, ama kep. Kei limlim sum hong kemsak ngei lo. Tua hi. Tun a zi tawh hong kitul ta peuh hen. Sum tun kei tawh om khawm nawn lo ahih ciangin ah nasem hong thanuam mahmah ding a, na hong sem ding a, a zi tawh hoihtakin kitul ta peuh hen. Ahi zongin ah mihing lamkhang sikkhial lo om kei, mawhna kimaisak ni, a kuamah khempeuh genkhial om leh mawhna kimaisak ni. Ka pasal JK Lianpi na hi zongin ah ka khelhna ka mawhna na tungah om leh hong maisak in. Ken zong na mawhna khempeuh hong maisak in. Topa'n hong ompih hen la, hong makaih hen, mazangsak hen cih thupha hong pia ing ei, lungdam ei, tua teng ci ni ei maw. A hunte a banbanin hong kisot toto ding, hunte a ban a banin hong gen to ding hi ing ei maw. Lungdam, hong en khempeuh share, comment na piaksak un. Kei pen ka ngaih mahmah a ka zot ka sanggamte i phal loh a maw, ka zot ngaungau. Ahih manin ah tuni ciang dong it ngaungau in ah, a mawhna a kisik khak leh ci-in ah a ngak ngeungau ka hi hi. Aman bel kei gilo hong ci hi, bang hang gilo lo ding ka hiam? Amah zingsang ciangin ah phone khoih in ah, nai 8 nai 9 ang tho in ah ken moh kang in ah, tua dan ciangin ah lawm an na na huan ve, meh na na huan ve, ahih kei leh moh ung na guansak ve, tui na tawi ve cih dan a, tua dan a ka sawl ciangin tua teng na a sa hi. Kei pen na sem hi veng. Na sem kei leng ken tuate sawl lo ding, amah na sem hi leh ken tua teng khempeuh sem ding e. Maw, tua dan ahih ciangah tua teng ka sawl ciangin a phunhat gilo hangsan hong ci ahi hi. Phunhat mah ing, maw, gilo mah ing. Sem, gilo, bawl, sem, tua dan a om hing. Hi na, lai khawng a ut utin ten se kei hen la, a ut utin bawl se kei leh amah hizah cianga min sia lo ding a, minthang lo ding hi. Zi a neih leh a neih ciang tawh pha zo hen la, om hitkhiat lel leh amah pen mi hampha ding hi zaw hi. Kei pen mi maimai khat ka hi a, minthanna le vangliatna le bangmah ka neih khat zong om lo hi. Ka pil ka siamna khat zong om lo hi. Tawta sung pana khangkhia ka hi a, Pasian ka itna hang le ama vang ka khualna hang tawh bangmah a genkhia nuam lo, a ciakkhia nuam lo ka hi a. Tun bel aman li vei a cih leh kei 10 vei a kanin ka to hi. Bang hang hiam cih leh pasal khat hehna nei leh a nuak ciahciah kua teng om nai vua? Maw, pasal nuak ciah kua teng om nai vua? Na zi tawh kinial ding in ah, ahih kei leh inn sungah na sem peih lo ding in ah taikhia den kei kua teng om nai vua pasal? Taikhiat ding leh zi neih ding tawh zite phin den kei kua teng om nai vua? Hoihtak kingaihsun ni. Ken ka pasal ngai mahmah, ka u ka nau zong thu dong lo a, ka pasal thu a om litlit a, kikhei litlit ka hi a. Suk in hong cih leh a suk a, to in hong cih leh a to ka hi hi. Na mawhna hong maisak ing, U Lianpi aw, hong ngai mahmah ing. Na mawhna khempeuh hong maisak ing. Topa'n hong mavangsak hen. Na paina lampi ah Topa'n hong ompih ngiat hen. Na mawhna khempeuh hong maisak dikdek ing ei maw. Topa'n hong ompih hen. Mazang in, daupai in. Thallam cilsiat ei tung hong tu, i vawh khaici tek a ki-at ahi hi. Tua ahih manin ah kei ka vawh khaici ka atna khat zong om nai lo hi. Ken ka pasal a phauh piansan ka hi kei hi. Kei ka pasal angsung pan pasal nei ka hi kei a, ka pasal tawh ka kikhen khit kum 8 kum 7 khit ciang pasal nei ka hi hi. Pasal nei lo dinga om nu khat in nong zol a, ka tapa kiangah na nu pen vak zo ding hing, no na san zong huh ding hing, ci-a na gen ciangin ah ka tapa'n kham ngam lo a, ka tate nusia hang zuan nu hing. Na mawhna khempeuh hong maisak in, Topa'n hong ompih ngiat ta hen. Nong bawlna leitung bupin za hen, thei ngiat hen. Leitung bup in za hen thei ngiat. Ngai mahmah ing, na mawhna khempeuh hong maisak ing, hong maisak ing ei maw. Topa in hong ompih hen, lungdam ing, tua teng ka gen theih lungdam ing. A za mimal kim in ah, a man le a man lo hoih takin thu na khen un. Gente mi khempeuh in zong ama dikna le dikna lo thei ding hi uh teh, kei pen gilo hangsan bek a hong mu hi uh teh. Ka gilo ka hangsanna bang hang gilo hangsan. No zong na zite un na taltang khawng hong kawk ziahziah si, hong hih ziahziah si. Ken tua danin ka pasal ka kawk nai lo pi, tua na sem o, tua na hihsak ve kei mawh uh kang buai mahmah gim mahmah hi veng. Tuang na hihsak ve, tuang na hihsak o, cia ka sawl pen aman phun hat hangsan, nisim phun hong ci, nisim ci mah lo ding maw, an i gilkial hi ven. Ei nai 10 a mawh uh kang zo, zo nai lo hi ve hang. I gilkial ang na huansak ve cih loh phamawh e. Tui om lo tui na tawisak ve cih loh phamawh e. Tua teng i cihcih pen amah a heh e. Amah pen tuate cihcih lo din amah a u le lum ding, a u le lasa ding, a u le tu ding, amah omdan a na omsak leng bek a ut e. Tua danin na pasalte uh na koih zo uh na. Ken ka pasal kum 2 sitset tua dan a ka koih hi lo maw. Inn sapsak. Ka pasal in bangmah ang leisak ngei lo, bangmah ang pia ngei vet lo. Ka kiten zawh uh kum 3, ka kingaih uh kum 3. Khat zong sumpek, khat zong ka tungah a pelemna khat zong om lo. Kei neihsa bekbek ama tungah a pelem ngiatngiat ahi ve. Bangalore ka om lai-ah ka sum, inn bia sum 30,000 sitset, 40,000 sitset. Kawl ah inn mun leina ka neih ahi ve, amah tawh kigawm a. Aman tua teng khempeuh zuak gai in ah, pek khat hamu khat zong kei hong musak lopi, ken ka theih khak lopi. Tua zah ciangah ang bawl ahi ve, tua zah ciangah no na pasalte hong bawlna, ken ka ngaih mana ka pasal a mawhna ka maisak ahi ve. A gilo a hangsan in hong gen uh teh, Ngente khuami tengin, Malaysia Ngente om tengin, gilo mah ing. No na pasalte uh na bang cih vua. Ken ka pasal tua zah ciangin ken no na pasalte uh kum 2 sung sitset nasem lo na om leh bang na cih zen uh tam? No nasep cita sem ding na pasalte in sem kei leh bang na cih uh tam? Tun kei tawh om nawn lo hi ven, nasem ding e, tun aman nasem ding e, nasem ziahziah ding e aman. Tua dan hi e, lungdam e.